Joey, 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 Joey. Joey. Ang joke-joke na lang. Ang joke-joke, ang joke-joke, ang joke-joke, ang joke-joke, ang joke-joke. Tak-tak naman daw, tak-tak. Ay, tak-tak. Itak-tak Tak mo, itak-tak mo. Itak-tak nyo. Itak-tak nyo. Itak-tak nyo. Itak-itak. Itak-tak nyo. Pakpak naman, pakpak. Ang pakpak ng pakpak. Ang pakpak. Boom, tarat, tarat. Boom, tarat, tarat. Tarat, tarat. Boom, boom, boom. Getendeng. Yung second ganit. Getendeng na na. Getendeng na na. May bayad na yan, may bayad na. Paano pa? What do you want? Ano gusto? Ano pa? Pakpak ulit. Ang pakpak, ang pakpak, ang pak, ang pak, ang pakpak. Yung nga ganun pa, bebe, oh. Ganun. Ang pakpak, ang pakpak, ang pak, ang pak. Ching, ching, tapa, tapa. Ching, ching, tapa, tapa. Ching, ching, tapa, tapa. Sige, tingnan mo niya yung ginagawa niya, no? Yay! Galing, no? Ano lang. Ayo, cappuccino. Hindi ko alam yung cappuccino. Ayo, cappuccino. Ayo, cappuccino. Yay! Oh, sing naman daw, sing naman. Daw. Bahay kubo naman. Bahay kubo. Sabi ang hyper niya pa, response na. Ching, Galing talaga ang chicha. ching, tawa, tawa, ching, ching, tawa, tawa, ching. Ching, ching, tawa, tawa, ching, ching, tawa, ching, ching, tawa. Jump ka nga, jump. Jump. Galing. Jump. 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 Ay. Where's your eyes? Where's your hair? Where's your nose? Where's your mouth? Mouth, bibig. Madali, tang na, tang. Where's your leg? Where's your dede? Where's your hand? Where's your stomach? Stomach. Pakita mo kay daddy, stomach. Stomach, chan. Where's your pepe? Where's your feet? Galing. Titik. Tawag na? Titik. Wala na. Where's your tenga? Your ears? Guling-guling naman. Where's your kilay? Hindi niya alam yung kilay eh. Ano hula? Ay, count ka nga. Natanggal na yung bangs niyan. Lagay mo ulit. Count ka. Ay, masakit. Please na lang natin. Where's your kilay? Ay, count ka daw. One. Alam mo niya. Nakikipaglaro ka ba? Count. Sabi mo, count. Pagkatawagin niya yung daddy niya. Daddy, eat na. Bilis. Daddy, eat siya. Sabi mo kay daddy, nakikipag-away ba yan? Daddy, angit. Kogi. Yun. Angit.